Song 24 sose asong atum pen Ru Semson Sing Ingti amir biri along kachesong asai kedeng. Ronghang Habe Kong alongri along Borsing Teron aphan habe aman kebat. West Karbi Anglong along ta Aadhaar card kipi asai pangchengpo. Hamren Khanduli NAC atovar Thirilangso along tovar kangrai phli nachok kachelat aphan phere meme anpin. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Virabang Kropi. Non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri along Phre niphai pho arni adap porphai kre-isi ra achitim apor pen song 24 sose asong atum pen rat ameipi kepaman pon lapen Diphu rongsopi ahithi pi angkang armu kachejeng asai kepado pon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Rat ameipi chengche aphrang Ru Semson Sing Ingti akumlin along milur kai pen chikimo asai pado pon. Labangso ajai mek along man kedo Guwahati High Court pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan akimi electoral roll selam nangpo pu lamtoi pidet aphi sitame non anta keklem klerek ajoksi labangso amei kepado pon aputhak mei along pachini. Nelitum ketheklong ke lalo. Non labangso a-law abang ilitum non de ke dak kekhangji ke upai avedetlo non. Ha Delhi le-etlo. Ante komatlo Delhi along kekhangdun thekji? Delhi along kekhangdunji ke MP. MP helo. Delhi along kekhangdunji nanglitum matha nangne. Lake mek jangver apot un-e pu matha nangne. Alangli duty lo, ha Delhi si klem nangji. Lapen alangli ta chechinilo. Karbi customary law pangtang nangji lapen Indian Constitution along ketokdak Sixth Schedule aron pangtang nangji pu kehang paso. Mei along Karbi Anglong arat suri suri arat chetodunsi song 24 sose atum along chetodun rinti. কিন্তু সেই কামটো ইয়াতে কৰিব লাগিছিল, সেইটো নকৰিলে, আমাৰ কাউন্সিলে নকৰিলে, সেইটোৱে কথা। এতিয়া সেইকাৰণে যিটো আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, ইলেকশ্যনৰ কাৰণে আৰু ভোটাৰ লিষ্ট বনোৱাৰ কাৰণে আমি যিটো বনাব লাগে বুলি কৈছে ল'টো, কিমান ভালকে বনাব পাৰিব সেইটো আমি অলপমান ডাউটফুল হৈছোঁ। সেইটো আমাৰ ভয়। গতিকে ইলেকশ্যন ল' আৰু ভোটাৰ লিষ্ট বনোৱা ল' বনাব লাগে, এইটোহে কৈছোঁ। Puthot Diphu ahithi pi angkang armu kachejeng asai pado ponsi akimi electoral roll selam vek nangji pusi ase kethe pen kataram pon pado. West Karbi Anglong District Hongkram along Ronghang Habe Kong alongri apharman Borsing Teron aphan Phre niphai pho arni habe aman kebat abirta KAT News apherangke Jason Enghi Baithalangso pen birta nangpale. Kurusar Sarbura Teron dengja kethe pen kachepahemphu pon habe aman kebat pon along adap pen kardom karkli kaphejo asai deng ponlo. Lapen mesen angtheksi klanglo pu aphi chedon sar pen Borsing Teron aphan Ronghang Habe Kong aman pi ponlo. Abang ke mesen mut akan kado abita chidi chinam ne. Pen ahong huan ta chidi chinam ne la. Kado kami kichi dam ta mesenji. La non ha angthin kado ave arum pi angthin ta mesen, mesen. Ame akimi ave, jar ave. Anke pine lapuson alangpi namphong ave. Thang ave. Aphi thu Borsing Teron habe ahin penta manpeng pen kachetongdun apinpo Synod Media atum aphan ta Karbi poho pen man pi pon thulo. Alir alon pen pinpo Synod Media pen anparta adon arap atum pen setame bangso habe aman kebat pon amei along chetongdunsi man kebat angdeng mesen pen pachun ponlo. West Karbi Anglong along ta Phre niphai throk arni pen rat atum aphan Aadhaar card along amen kachethap asai pangcheng ponpo pusi West Karbi Anglong a DC Debajyoti Hazarika pen Phre niphai pho arni pherangke amei kepado pon ahut kepachini pon ahut KAT News apherangke Hundor Kro Hamren pen birta nangpale. West Karbi Anglong arlo kadokave long 25 an Aadhaar Center sikdang pontanglo pusi Deputy Commissioner ahin pen ningje. Lake Amri arlo along center pho, Chinthong Block arlo center throk, Socheng Block along center pho lapen Rongkhang Block along center sirkep pusi pachini. আধাৰৰ কাম কালি 6 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব। এই আধাৰৰ কাম আমাৰ 25টা আধাৰ এনৰোলমেণ্ট চেণ্টাৰ কাম একেলগে আৰম্ভ হ'ব ৰাতিপুৱা 9:30 বজাৰ পৰা 5টা বজালৈ। চৰকাৰী বন্ধৰ দিনত এইটো বন্ধ থাকিব। আমাৰ ইতিমধ্যে 25টা চেণ্টাৰত আছে, আমৰি ব্লকত পাঁচটা, চিনথং ব্লকত ছয়টা, চুচিয়াং ব্লকত পাঁচটা, আৰু ৰংহাং ব্লকত নটা। এটা আধাৰ এনৰলমেণ্ট চেণ্টাৰত এদিনত মাত্ৰ 25টা বা 30টা মেক্সিমাম মানুহকহে আধাৰ এনৰলমেণ্টৰ কাম কৰিব পাৰিব। গতিকে সকলোকে আহ্বান জনাইছোঁ, একেলগে গৈ যাতে ভিৰ নকৰে, তেওঁলোকে আধাৰ এনৰলমেণ্ট চেণ্টাৰত গৈ এটা এটা টোকেন বা শ্লিপ লৈ যায়, কোন তাৰিখে তেওঁলোকে আহিব, সেইমতে তেওঁলোকে উপস্থিত হয়। আৰু তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল ডকুমেণ্টবিলাক লৈ যাব লাগিব। অৰিজিনেল ডকুমেণ্টবিলাক ইতিমধ্যে আমি ডিছপ্লে কৰি দিছোঁ, কি কি লৈ যাব লাগিব। লৈ তাত অৰিজিনেল ডকুমেণ্টবিলাক লৈ যাব লাগিব আৰু তেওঁলোকক এখন ফৰ্ম এখন দিব। ফৰ্মখন তেওঁলোকক আগত দিয়া নহয়, সেই ফৰ্মখন তাতে ফিল আপ কৰি চহী কৰি দিব লাগিব। সেইমতে তেওঁলোকক আধাৰ এনৰলমেণ্টৰ তাত কাম হ'ব। তাৰপিছত তেওঁলোকৰ বায়'মেট্ৰিক্সবিলাক ল'ব, প্ৰত্যেকটা আঙুলিৰ, তাৰপিছত চকুৰ বায়'মেট্ৰিক্স ল'ব, ফটো তাতে ল'ব, তাৰপিছত ডকুমেণ্টবিলাক স্কেন কৰিব, তাৰপিছত যিবিলাক অনলাইন আপলোড কৰিব লাগে সেইবিলাক তাতে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব, কৰি অৰিজিনেল ডকুমেণ্টবিলাক ঘূৰাই দিব। আৰু আধাৰ এনৰলমেণ্টটো একদম ফ্ৰী, ইয়াত পইচা কোনেও দিব নালাগে। আমাৰ বিডিঅ'সকলক ছুপাৰভাইজাৰী অফিচাৰ কৰি দিয়া হৈছে। আমাৰ ইয়াত চাৰিজন বিডিঅ' আছে, আমৰি ব্লক, চিংথং ব্লক, চুচিয়াং ব্লক। কিবা অসুবিধা হ'লে তেওঁলোকক যোগাযোগ কৰিব। আৰু বন্ধ দিনত আমাৰ আধাৰ এনৰলমেণ্ট চেণ্টাৰ বন্ধ থাকিব। আৰু ইয়াৰ উপৰিও আৰু এটা আছে, আমাৰ যিবিলাক এৰিয়াত নেট নাই, ইণ্টাৰনেট কানেকশ্যন নাই, এই যিবিলাক বস্তু মানুহবিলাকৰ কম্পিউটাৰত ছফ্টৱেৰ আপলোড কৰিব লাগে, নেট নাথাকিলেতো আপলোড কৰিব নোৱাৰিব। গতিকে এদিন দুদিন কেতিয়াবা আধাৰ এনৰলমেণ্ট চেণ্টাৰবিলাক বন্ধ থাকিব পাৰে। Rat atum methang tebokhet a-center along chihumri dunji pulote Amri Block atum Phoksong High School, PHE IB, Oguri, PWD IB, Borgaon, Amri Development Block Office pen Umswai Community Hall along henlo. Chinthong Block arlo a-center lake Block Headquarter, Baithalangso PWD IB, Umlapher PWD IB, Langsomepi LP School, Langhemphi LP School lapen Kungripi LP School. Rongkhang Block arlo a-center lake Tumpreng HS School, Satgaon ME School, Borthol High School, Hongkram High School, Dongkamukam High School, Kolonga High School, Jengkha High School, Kheroni High School lapen Mailu High School. Lapen Socheng Block arlo a-center lake Charchim LP School, Mukhim LP School, Jirikindeng LP School, Muthade LP School lapen Moikulum LP School henlo pusi pachini pon. Non malomso apor aphan birta mung tepanik sina. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Hamren rongsopi Krongput NEC atovar alam ke kai amat le chethan setame jut-un-elo. Atheke arnivang si tomo kimi nangkeklang. Rat atum aphong aphong sorkar aphan kachesong kehang kataram padolo. Bonsitame tovar arje kachelar ke nonpu anta theklonglelang. Tovar kimi kachelarji alar ke akele kaheno thu arje si nangklangthubom pusi theklong. Sonsi Hamren rongsopi arlo amat Umnam adung Thirilangso along pen an arni pen culvert kangrai phli ajok nonke tovar ajam dak cherenvetlo. Gari kethe atum ke non malom hormu hortar keroi kevanji aphan thedung akesung chetong nang. Jongsi non amat selam ponpele pute ahoi kedai kedo arat atum ke non pen kesung kachetong nangji angdeng si kedolo. Hamren pen Khanduli adak suri suri arat atum ke bangso tovar pen chojor cholang, keso ke-un-e kachepon kachevan, chonam choret lapen arnivang aphan kenangji ason do-an ta bangso tovar aphan si chikilo. Non neli kedo lake Hamren rongsopi arlo Umnam le pudokdok adung ekek along lake Thirilangso pulo. Laso Thirilangso atovar pining arve kethepik pen ajok lapu aling anat lapusonsi konbom konbomlo. Laso ke konbom ajok non alom gari kethe atum kachehalaji aphan akesung dotanglo. Lasi lapusonsi inglembom pulote bangso atovar kachehalat un-edet angring pulo. Bonsitame NEC atovar keselam atum pen nonpu anta sai kimi kedengpon lapuson avelang. Lasi lapuson jongsi sai dengdebom lapen non amat selamle pulote bangso adim along arnisi bak ke gari kachingkoi ahir tanrak lapuson ilitum theklongji. Akaprek atovar pen kachehelaji akrong amatsi avelo. Kachinidun ateng ke bangso adim along longle kangrai ke kedamtang 2017 aningkan penlo sitame kaselamdun phit kavedet ajok nonke kaphere meme ang-ang si kili thulo. KAT News apherangke Hundor Kro, Hamren, Rongsopi pen nangkelo birta. Number 21 Borjan constituency angkang apharman Borjan KCS lapen Tirikam atum pen cherapsi kevangji Phre niphai 16 arni pen kevangji 26 angdeng Zonal Karbi Youth Festival kepaman ponji adim Phre niphai 5 arni Hidipi Mirjeng School pathu aklam along kekim kerang ponji aphan kangpu pon asai kedeng. Borjan KCS amaiphu Jonasing Teron pen kechephem pupon amei along alohi sarpo aman pen Borjan VDC Chairman Chris Rongphar chetongdun lapen anparta Tirikam amaiphu Samson Ingti, Jonasing Tokbi, Kamar Tisso pen Tirikam klembangphu bangphi atum chetongdun. Amei along chetongdun alohi VDC Chairman Chris Rongphar pen arnam ardom pen hirjume haksi nujok somponlo. Aphi thu apor kemehut apor ensi social work keklemji aphan ta alangli Rongphar sangho pen amatsi bap kepan pon asai ta pangcheng ponphitlo. Anparta keklem kedam along kepangtang pameji aphan sai angdeng tame kepachun pameji aphan Rongphar pen than pare tekang. Labangso ajai mek along kadokave ta kacherap kachetur dunpet pen kepachunji aphan kachiningri pado. Dhansiri Cluster Level Federation asai hem along Phre niphai 5 arni mesen lapen ingthirjir kecho ahan aputhak cheroktok amei lapen seke kepado pon abirta Dhansiri ahavar pen pherangke pen birta nangpale. Dhansiri hithi along kedo Dhansiri Cluster Level Federation pen kachepatirpi pon along Indian Gramin Services atum cherap chetodunsi DCLF Self Help Group members atum pen trade and sale of fresh vegetables ajai mek pado ponsi han haihui kejor kela ta kepado pon. Plantation মানে কি হয়, গছপুলি ৰোপণ কেনেকে কৰিব লাগে আৰু কি গছ ৰুব লাগে, কোনটোত বেছি বেনিফিট আছে, কোনটোত অলপ কম আছে, তেনেকুৱা ধৰণৰ চমু আভাস এটা দিব। Labangso seke lapen cheroktok asai kepado pon along jasemet pen hithi kulat along kecho kejun lapen kemesen ahan mate e-ok epran aphan thang kanahok kavedetji ahan amokha kejor kela nangji aputhak than pachini pon. Lapen anparta aron ateng pen kosonsi thengpi aklim ke-e nangjima lapen kopipi arong ke-esi ali kelongjima lahai aputhak ta seke kipi pon pado. Birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.